Aleluya, Señor. Aleluya. Gloria a Dios. Dios está aquí. Amén, hermanos. Vamos a cantar esta adoración que dice Dios está aquí. Amén. Sí, Señor. Aleluya. Dios está aquí, tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto como yo te hablo. Una vez más, Dios está aquí. Dios está aquí, aleluya, tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto como yo te hablo y me puedes. Sí, Señor. Aleluya. Aleluya. Tan cierto como el aire que respiro, tan cierto como la mañana se levanta, tan cierto como yo te hablo y me puedes oír, tan cierto como yo te hablo y me puedes oír, tan cierto como yo te hablo y me puedes oír. Amén. Aleluya. Gloria a Dios. Santo eres Dios. Querido hermano, quiero que me acompañe con sus palmas. Vamos a cantar esta alabanza que dice la cosecha. Amén. Amén. Alza tu ojos y mira, la cosecha está lista, el tiempo ha llegado, la mies está madura. Esfuérzate y sé valiente, levántate y predica a todas las naciones que Cristo es la vida y será. Llena la tierra de su gloria, te cubrirá, como las aguas cubren al mar, y será, será, será. Llena la tierra de su gloria, te cubrirá, como las aguas cubren al mar. Alza tu ojos y mira, la cosecha está lista, el tiempo ha llegado, la mies está madura. Esfuérzate y sé valiente, levántate y predica a todas las naciones que Cristo es la vida y será. Llena la tierra de su gloria, te cubrirá, como las aguas cubren al mar, y será, será, Señor. Llena la tierra de su gloria, te cubrirá, como las aguas cubren al mar. No hay otro nombre dado a los hombres que Jesucristo, que es el Señor, y será. Llena la tierra de su gloria, te cubrirá, como las aguas cubren al mar, y será, será, Señor. Llena la tierra de su gloria, te cubrirá, como las aguas cubren al mar. Avívame, avívame, con tu espíritu. Avívame, avívame, con tu poder. Y será, será, será. Llena la tierra de tu gloria, te cubrirá, como las aguas cubren al mar. Y será, será, Señor. Llena la tierra de tu gloria, te cubrirá, como las aguas cubren al mar. Amén. Gloria a Dios. Que Dios los bendiga, hermanos. Gloria a Dios. Aleluya. Amén. Bueno, en esta iglesia es costumbre, hermanos, que todos los que son pastores se sienten en el púlpito, aquí adelantito. Así que no conozco ahora quiénes serán pastores. Gloria a Dios. Pero es costumbre y yo les invito, ¿ya? Si usted es pastor, misionero, ha llegado del extranjero o pastorea una iglesia aquí en Bolivia, pues puede pasar y sentarse aquí adelantito, ¿ya? Eso, por favor, es como en su casa. Y a todos los hermanos que han venido, pues siéntanse como en su casa, sean bienvenidos, es la casa de nuestro Padre. Y bueno, hermanos, esta es también nuestra familia. Gloria a Jesús, gloria a Dios. Habrá pastores que puedan. Gloria a Dios. Gracias al Señor. Aleluya. Bienvenido, bienvenido. Todavía asientito. ¿Hay algún pastor más? ¿No hay más pastores? Gloria a Dios, aleluya. Bueno, yo solo quiero darles la bienvenida, ¿no?, a los pastores que vienen. ¿Cuál es su nombre? Ah, el pastor es el que está ahí en la foto. Es otro. Ah, gloria. Entonces el pastor Shin. Entonces miren, pues es una alegría, ¿no?, que gente de otro país esté con nosotros. Es una alegría, hermanos, ¿ya? ¿Hay alguien del extranjero? ¿Alguien más que no sea de Bolivia? ¿Todos son bolivianos? Bueno, qué bueno, ¿no? Pero hermanos, queremos resaltar la presencia de una persona que deja su país. No es nada fácil, hermanos, dejar su país, cambiar toda su cultura, toda su costumbre y venirse a vivir a un país desconocido. Hermanos, yo he pasado tiempos difíciles. Mi pastor era misionero y yo he visto, hermanos, pasar momentos muy duros. El pastor que fundó esta iglesia se llamaba José Fernández Neto, brasilero. Él vino con sus 3 hijitos, el último de 3 meses y el mayorcito de 7. El mayorcito de 7 y el último de 3 meses. Y al chiquito de 3 meses lo dejaron. Se vinieron así, la dejaron con la abuelita en Brasil, porque era muy pequeño para el viaje. Y vinieron en el, lo llaman el tren de la muerte, que se viene desde Brasil, pasando por Puerto Quijarro y llegar hasta Santa Cruz. Decían que ese tren a veces llegaba y a veces no llegaba. A veces llegaba, pero descarrilándose 2 veces en el viaje. 2 veces se descarrilaba antes de llegar. Por eso lo llamaban el tren de la muerte. Y bueno, él llegó así, hermanos, y un día quedó en una casa sin puerta, sin piso, y ahí viviendo, y vivía porque un hermanito le regaló una carga de papa, y comió la papa hasta que se terminó, y cuando se terminó dijo, gracias Señor por la papa, porque ya estábamos cansados de comer papa y papa, que no había más. Entonces él dijo, la iglesia que lo mantenía de Brasil lo abandonó, y no le mandaba más su ayuda, y él decidió suicidarse, porque dijo, no aguanto ver a mis hijos sufrir de hambre y mi esposa durmiendo en una casa que no tiene ni puertas, no teníamos ni siquiera un catre. Entonces él salió a la carretera y el Señor le dice, vaya al banco, ha llegado tu ayuda. Y cuando él fue al banco, pues los del banco ya lo conocían, porque él todos los días iba a ver si alguien le mandó algo de Brasil, y no había nada. Entonces apenas lo vieron llegar y dijeron, ah, no hay nada para ti. Y él dice, por favor, revise por si acaso, ¿no? Y bueno, la señora cajera del banco revisó y bueno, había un dinero, y con eso él alimentó su familia y se fue a Brasil. Cuando llegó a Brasil se encontró con un pastor en un taxi, y dice, el Espíritu de Dios habló a este pastor, se llamaba Juan Núñez, y le dice, ayuda a ese misionero. Y entonces él se da la vuelta y dice, ¿quién es usted? Le pregunta todo en el taxi, soy misionero brasilero, estoy en Bolivia. Y este era un pastor jubilado del ejército. Él había trabajado como soldado y ya estaba jubilado. Y estaba pastoreando una iglesia pequeñita en una casita alquilada, donde él tenía un techito de calamina hacia la calle, ahí hacía los cultos, y atrás había un cuartito y ahí vivía. Entonces él dice, bueno, voy a dar mi sueldo. El sueldo de jubilado que él tenía, él se lo comenzó a mandar para este misionero aquí a Bolivia. Y él se quedaba pidiendo a los hermanos, hermanos, traigan arroz, traigan aceite, traigan azúcar, Para ayudar a la iglesia, estamos en momentos difíciles, pero él mandaba el sueldo de jubilado de él para el otro que estaba aquí en Bolivia. Y la obra, hermanos, fue así, es así como empezó esta obra. Y Dios, hermanos, levantó de una manera increíble la obra misionera. Y desde, les estoy hablando del año 1985. Desde el 85 hasta aquí nosotros tenemos más de 300 iglesias construidas en todo el país. No estamos contando las que están en lugares alquilados, en casas de hermanos por ahí iniciando. Solo templos constituidos, construidos con casa como esto, tenemos un poco más de 300 desde ese entonces. Bueno, pero no ha sido nada fácil. Ahorita, por ejemplo, en el Chapare tenemos muchas iglesias y algunas ya están seriamente atacadas por el asunto del problema que hay en Bolivia. En la última elección nos han cerrado 3 iglesias porque después de la elección en una comunidad se encontró que algunos no habían votado para el MAS. Y por esa razón dijeron, ah, pues los hermanos deben ser. Y supusieron que fueron los hermanos que no votaron y por esa razón cerraron la iglesia. Un año ha estado cerrada, 3 iglesias han estado cerradas. Y ahora estamos otra vez entrando en lo mismo, porque allá no hay nada, ¿no? Ahorita el que dice, el que manda y el que hace todo es Evo Morales, ¿no? Ahorita no hay ni el ejército, ni la policía, ni... no hay ni bancos abiertos, todo se ha cerrado. Entonces la situación es difícil. ¿Y qué será de los hermanos ahí? Entonces, cualquiera que comience a decir o a hablar algo en contra o a querer un cambio, la iglesia es la que está directamente afectada. Entonces, podemos decir, hermanos, que la iglesia en el Chapare está en el ojo de Satanás, ¿no? Satanás está mirando a la iglesia y... bueno, nunca ha sido fácil, siempre ha sido difícil, pero en estas dificultades que el Señor nos ha permitido pasar, hemos crecido. Amén, hermanos. Hemos tenido grandes dificultades económicas, hemos enfrentado hasta peleas. Yo cuando tenía 21 años, una vez los hermanos se nos levantaron en nuestra contra y se hicieron 2 bandos dentro de la iglesia. Unos estaban con palos y otros estaban con karatistas contratados. Y fue muy difícil, hermano, y soportamos, resistimos. Gracias a Dios no nos agarramos a golpes, pero ahí estaban los hermanos, algunos con palos, otros con chicotes, dentro de la iglesia, en una reunión. Entonces, ¿y eso culpa de qué? Del sindicalismo. El sindicalismo en Bolivia es fuertísimo, ¿no? Entonces, y muchos quieren manejar la iglesia como sindicato, y gracias pues a esos se llevaron grandes problemas. Pero hermanos, solo para que ustedes sepan que hemos pasado momentos difíciles de todo lado, tanto económicos, tanto como sociales, tanto como en la salud en tiempos de la pandemia, ha sido muy difícil para nosotros, pero podemos decir que Dios es grande, Dios es poderoso, Dios está con nosotros, está con usted, está conmigo, está, como verán, hermanos, en otros países, está aquí también con nosotros. Amén, hermanos. Entonces, pues, la unidad que nosotros tengamos, eso va a ser nuestra fortaleza, porque la palabra del Señor dice, mira cuán bueno y cuán delicioso es habitar los hermanos juntos y en armonía. Toda una vida, hermanos, vamos a ser diferentes. Siempre vamos a pensar diferente. Siempre va a haber esa diversidad de pensamiento. No nos aparecemos en nada los unos a los otros. Pero, hermanos, ¿cómo es que vivimos juntos y como hermanos? Justamente con ese espíritu que tenemos de Dios. Todos tenemos ese espíritu de Dios y a través de eso, hermanos, nosotros llegamos a concordar, a llevarnos los unos a los otros, a soportar al más necio, a soportar, al ayudar al más débil, hermanos, porque algunos hermanos hay muy necios y a veces hay que soportar, ¿no? Hay que aguantar, hay que tener paciencia. Entonces, hermanos, pero es así, amén, hermanos, en toda iglesia es así. Pero, hermanos, ahora que estamos juntos, conociéndonos, pues yo aprovecho para decirlo, que yo, hermanos, acepto a ustedes plenamente como mis hermanos, ¿no ve? ¿Por qué? Por Jesucristo, ¿verdad? Por Jesucristo. ¿Somos diferentes? Sí, somos diferentes. No hay ni uno que se parezca el uno al otro. Pero el amor de Cristo que está en nuestros corazones es el que nos hace andar juntos. Amén. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Amén, hermanos. A mí me dijo un pastor cuando me estaba haciendo un matrimonio y le ponen un lazo, ¿no? Una cadena, ¿no? A los que se casan. Y me dice, ¿sabes por qué es esto? Me dice, ¿por qué? Esto es pues una correa que se lo pone a los bueyes, a los toros, para que caminen juntos, haciendo la misma fuerza y en una misma dirección. Y dices, ocurre que los bueyes son unos animales medios mensos, que si no se los amarra, no caminan juntos. Es necesario amarrarlos, dice. Así igual este significado tiene esta cuerda. Y por eso los amarramos a la pareja para que caminen juntos. Entonces nunca van a ser igual, nunca van a igualar, ni siquiera van a pensar de la misma manera. Tienen un ADN diferente, tienen otro apellido, vienen de otra familia, nunca van a ser igual. ¿Qué es lo que tienen que hacer? Dice, aprovechamos primero para amarrarlo. Y hay que hacerlos trabajar. Entonces, cuando los soltamos a los bueyes y le quitamos las correas, se van por diferentes lugares, ¿no? Pero entonces hay que tenerlos amarrados y trabajando. Entonces, hermanos, todo cristiano se mantiene ocupado, caminando en un solo rumbo, solo en el servicio. Solo, hermanos, con la dirección puesta en Jesucristo. Amén. Gloria a Dios. ¿Hay algún otro pastor que llegó? Puede sentarse aquí con nosotros. Gloria a Dios. Luego, hermanos, ya vamos a dar al pastor. ¿Cuál es el pastor que va a enseñarnos esta noche? Pastor G. ¿Es usted? Es él. Pastor Jin. No sé si digo bien, pero aprendí un poco de Chucky Chan. Bueno, gloria a Dios. Bueno, hermanos, voy a pedirle que tomemos toda la atención posible y tratemos de aprender, ¿ya? A ver, cuál, vamos a habilitar un micrófono más para traducirnos aquí. ¿Quién va a traducir? A este ladito, o allá, allá mejor, para ustedes. Sí, este vamos a usar para el traductor, ¿ya? Gloria a Dios, aleluya. Sumaq ch'isika chuntukuypaq wawqi masis. Gustawan ñuqawan qamkunawan watiqmanta tinkuy. Kayniqpi Pastor Kinkimson palabrata kunan quwasunchis. Coordinanapaq kay encuentrota, Pastor Patatian aska reuniones en gobernación, alcaldía ima. Charayku wakichisayku kay Bicentenario Boliviapi 2025 watapaq. Charayku Pastor Kinkimson ñuqawan ima Corea del Sur manta pacha chayamuyku. Ñuqaq sutiyqa Pastor Singon Un. Llaqtaytaq Pusan Pikasan Coreapi. Hinamanta allin wakichiyatinchis gobernación alcaldía yanapayninwan. Aya kutirinallaykuta kasan Coreaman, chayrayku mana ashkha tiempo kanchu kunanqa. Chayrayku manchay gracias qoyku Dios saqewayku qankunawan compartiyta. Kunan Números librota mask'arisun 19 chislayninpi. Uj chislayninmanta pacha 13 chislayninkama ñawirisaj. Moiseswan Aaronmanwan parlaspa nerqa ñuqa Tata Diosqa kayta kamachini ni israelitasman kayta kamachini ni israelitasman uj puka watata apamu uj puka wakata apamunawankuta sumajnin kajta mana iman imanasqata manaraj umanman yugu chayaqta chayta qankuna sacerdote Eleazarman qonkichej paytaj jaranmanta jaywanman hasta aysaytawan jaywaspalla ñak'achenqa. Chanta sacerdote Eleazarqa maki dedonwan chay wakaj yawarninwan chhapurispa Dioswan tinkukonqa toldoj ñawpaqenta 7 kutita ch'ajchonqa. Sacerdote sacerdote qhawasaqtintaq chay wakaj imasninta ninapi rupharichenqanku aychanta qaranta llawarninta wanunta ima. Chanta sacerdoteqa uqharenqa cedro k'aspita uj hisopo qorita puka t'antatawan chaytataq maypichus waka ruphasan chay ninaman qhola kuchenqa. Chanta sacerdote llimphuta p'achasninta yaykuytawan t'aqsonqa tukuy cuerpontapis mayllakonqa chaymantaraj jaramanqa yaykonqa chaywanpis ch'isiyaykuy kamaraj ch'ichipaj qhawasqa kanqa. Chay wakata ruphachej runapis kikillantataj p'achasninta yakuwan t'aqsakonqa hinallataq tukuy cuerpontapis mayllakonqa paypis kikillantataj ch'isiyaykunankama ch'ichipaj qhawasqa kanqa. Chanta waj runa llimphupaj qhawasqa kajqa chay ruphasqa wakaj usphanta uqharispa churanqa uj llimphu cheqaman jaramanta jawapi. Chay usphanmantaq israelitasqa ruwanankupaj llimphuchaykuy yakuta chayqa huchaj cuentamanta jaywana. Waka ruphasqa usphata uqharej runaqa p'achasninta yakuwan t'aqsakonqa chaywanpis ch'isiyaykunamaraj ch'ichipaj qhawasqa kanqa. Chay kamachisqaqa wiñaypaj churasqa kanqa qankunapaj hinallataq qankuna ukhupi tiyakuq forasterospajpis. Pillapis ima ayatapis llankhajqa 7 p'unchayta ch'ichipaj qhawasqa kanqa. 3 kaq p'unchaypi 7 kaq p'unchaypiwan mayllakonqa chay llimphuchakuy yakuwan hinamanta. Sichus mana llimphuchakonqa 3 kaq p'unchaypi nitaq 7 kaq p'unchaypipis chayqa mana llimphupaj qhawasqa kanqa. Sichus pi runapis ima ayata llankhaspa mana llimphuchakun chayqa Dioswan tinkukuna toldota ch'ichichan chayrayku chay runaqa israelitas ukhumanta chinkachisqa kanqa. Payqa pataman mana llimphuchakuy yakuwan ch'ajchusqa kasqanrayku payqa ch'ichipaj qhawasqan kanqa. Kaykama ñawirisunchis. San Juan libropi phisqa t'aqaynipi imayna qhelqasqa kasan. Qankunaqa ñawirinaykichis tiyan kay qhelqasqata wiñay kawsayta taripanaykichispaj. Jesucristo parlarqa discipulosninman Jesucristo parlasajtin mana Mosoj Testamento karqaraqchu. Kay pachapi kasaspa Jesucristoqa obran kawsaynin Jesucristo wañusqa. No hay. Palabrapi kay qhelqasqapi chaypi wiñay kawsayta tariypay atinchis. Kaypi qhelqasqa kasan, kay escrituraspi churasqa kasan Diospaj palabran. Dios uj p'unchaynimanta pacha suqta p'unchaykama llank'arisqa, jinamanta janaj pachata pay ruwarqa. Manaña llank'ana karqachu Diospaj. Y suqta p'unchaypitaj runata ruwarqa. Runasta ruwaspa kay pachapi. Chiqatapuni kay runaspaj ma imapis ruwanañachu karqa. Hanaq pachamanta, hallp'amanta ruwaspalla hinamanta sumaq tiyarispa Génesis uj t'aqapi uj chillanipi imayna qhelqasqa kasan qallariypiqa Dios cielotawan kay pachatawan ruwarqa. Iskaynin chillanipi imayna qhelqasqa kasan kay pachaqa chaqrullara ch'usaqlla yuyay chinkay ukhu laqhallaraq karqa. Diospaj espirituntaq yaku patata muyuykachasarqa. Mana yacharqanchikchu kanpis allinta hallp'aqa ch'usaq kay pachaqa chaqrulla ch'usaqlla yuyay chinkay ukhu laqhapitaq karqa nin. Imaraykutaq Dios hanaq pachata kay hallp'atawan ruwarqa? Imaraykutaq kay hallp'a karqa? Dios suqta p'unchayninkama ruwaspa chantaqa qanchis p'unchayninpi payqa samarqa. Qankuna yachankichis allinta Génesis 15 t'aqapi. Chayqa Adán Evawan huchachakuspa hina chaypi hinamanta hucha kay pachaman yaykurqa. Uj runanejta kay pachaman huchaqa yaykurqa. Kay pachapi hucha yaykumurqaña. Chay huchaqa sonqoykichismanta pacha yaykun lluqsin mana hinachu kasan. Uj runanejta huchaqa kay pachaman yaykun. Pitaq kasan kay runari? Adán kasan, ¿eh? Uj runanejta Adán chay sach'aj allin kaq mana kaq poqoyninta mikhuspa kay huchaqa runaman yaykun. Hinamanta runasman kay hucha yaykun. Chayta qhawarispaqa Dios samayta atinmanchu allinta? Wawqi masis kasasqa qankunata wawasniykichis tiyan. Wawasniykichista qhawaspa, thaniyaspa, sumaqta wiñarispa chayrayku gracias qunchis. Pero hinamanta wawasniykichispi llakiykunas kanman. Iskay killa ñawpaqta ñuqa allchisniyta qhawayatarqani. Ususiyqa Africapi predicasan kay evangeliota Africapi payqa Belén sutiyuq kasan. Kinsa wata ñawpaqtaña kuraq kaq allchhi nasikun. Suqta p'unchay octubre killapi iskay kaq allchhi nasikun. Chiqatapuni 17 de octubrepi nacinan karqa. Doctorqa nirqa chay cordón umbilical kunkanpi mayt'usqa kasan nispa. Chayrayku partuntaqa ñawpachinanku karqa. Iskay semana ñawpaqta nacichirqanku allchhiytaqa. Chanta wawa nacikusqanmanta chay hinallamanta uyanta qhawarqanku waj color kasarqa. Chay wawa mana allin kashan chayqa pitaq chayta allinyachinan tiyan? Tatasnin chayta ruwananku tiyan. Runasman hucha yaykurqa. Chiqatapuni Diosqa mas samay atirqachu. Chayrayku chay p'unchayqa samanan karqa. Génesis 15 t'aqamanta hasta Apocalipsis kama. Imaynamantataq runaspa huchasnin pampachasqa kanman chay kay Bibliapi qillqasqa kasan. Bibliapi wiñay kawsayta riyatinchis. Chayrayku Diosqa kachamurqa Jesucristota kay pachaman salvanawanchispaq. Chayrayku Números libropi 19 imayna qillqasqa kasan Jesucristomaqta. Uj p'unchay Dios wajyarqa Moisesta Sinaí orqoman. Chanta Dios haywarqa chay kamachinasta Moisesman. Chay mandamientota hap'isqanmanta Israel llaqtakunaqa chaypi qhawarikurqa huchasqa. Chiqatapuni chay huchasqa Adanmanta pacha yaykurqa. Moisespa tiemponpi mandamientosta hap'irqanku. Adanmanta pacha Moiseskama mana karqachu chay mandamientosqa. Y chay tiempoqa concienciamanta ley kasan. Conciencianchis nejta ñuqanchis imachus mana allin kasan chayta yachayatarqanchis. Imaraykutaq Dios chay mandamientosta apachimurqa? Runasqa t'ukuriq kanku ñuqayku atiyku tiyayta allinta nispa. Imaraykutaq Dios mandamientosta apachimurqa runasman? Mana payqa chay mandamientosta apachimunchu ñuqanchis funt'ananchispaqchu. Romanos 15 t'aqapi imayna qillqasqa kasan? Chay kamachinasta Diosqa apachimurqa ñuqanchis yachananchispaq riqsinanchispaq. Ma uj runallapis kanchu obran nejtaqa justificasqa kananpaq. Diospaq leyninqa tukuy runaspaq simillanta tapasan. Chay kamachina nejta Diospaq juicioman chimpanqa. Chayrayku ima p'unchaychus kay kamachinasta hap'inku Israel llaqtaman wañuy chayarqa. Wakinkuna adulterarqanku chaypi 3000 runas wañurqanku. Diospa contranpi rimarirqanku hinamanta askhas wañurqanku. Chayrayku Diosqa mana kamachinasllatachu quwanchis Moisés nejta. Mana chayqa chay mandamientos nejta mana funt'ay atinku chayqa Diosqa Dios chay kamachinaspi churallarqataq imaynamantataq huchasmanta llimphuchasqa kananchispaq. Chiqatapuni Sinai urqupi chay kamachinasta hap'ispa mana facilchu kasan, mana chaypiqa imaraykutaq pay 40 p'unchayta Sinai urqupi tardarqa? Dios qhawachirqa Moisesman tabernaculuta. Diospaq templo hanaq pachapi kasan chayta Moisesman qhawachirqa kikinta ruwananpaq kay hallp'api. Chayqa sutikun tabernáculo. Huchallikun chay kay runaqa chay tabernáculo nejta aterqa llimphuy kayta. Chayrayku Éxodopi, Números libropi, chaypi imaynamantachus huchasninchis llimphuchasqa kananta. Wawqi masi imaraykuta kunan ch'isi kay Números librota qankunawan compartiyta? Kunan ch'isi quwan uj horata compartinaypaq. Chayrayku Números manchay k'acha libro kasan. Kaypi tukuy lees Bibliapi lluqsin chay leespata uj orden tiyan. Ima ordentaq tiyan? Ñawpaqtaqa uj runa huchallikurqa. Chay runa huchallikuspa payqa necesitan huchasninta pampachananpaq. Chayta entiendechikunichu? Ñawpaqtaqa tiyan uj runa huchallikuq. Huchasninta pampachananpaq uj ordenta necesitan. Pero kay Números libropi 19pi wist'uman kasan. Nira huchallikusaspa runaqa qankuna kayta yachaspa chiqatapuni mana imaynata huchallikuwachis kaymanta ñawpaqman. Chantapis runapiqa watiqmanta huchallikunkuman. Dios nin ñawpaqtaqa expiacionta ruway huchasniykirayku nispa. Ñawpaqtaqa expianan tiyan huchasninta chantaqa runa huchallikun. Chayrayku kay runaqa huchallikun. Kay libro nejta 19 imaynamantataq huchasnin llimphuchasqa kanan tiyan chayta kaypi nisawanchis. Hinallamanta uj runaqa huchallikun chantaqa huchasnin pampachasqa kasan. Chayrayku askha iglesias mana yachankuchu cheqata kay palabrata. Imaynata huchallikuspa paykuna yachachisankuri? Paykuna yachachisanku pesachikunanku tiyan oraspa oraspa mañakunanku tiyan. Dios kuna ñuqa llullakuni huchasniyta pampachis. Dios qayna ñuqa waj runata chiqnikuni chay huchaytapis pampachay nispa mañakusanku. Imaraykutaq kay runa imata kay runa ruwarqa imaraykutaq huchasnin pampachasqa kananta mañasan? Ñawpaqta pay huchallikurqa chay huchata payqa pampachan expiación ruwaspa. Pero kuna ch'isi kay números 19 wist'unman kaspa hinan tifrasqa kaspa hinan mana kaypi rikhurinchu runa huchallikuqqa. Imata ñawpaqta ruwanan tiyan? Ñawpaqta expianan tiyan huchasninta. Imaynamantataq huchasninta pampachanqa? Uj puka wakata apamuychis nin. Ñawpaqtaqa uj wakata apananku karqa. Chanta Eleazar sacerdoteman qunqa payta campamentomanta urqhunqa nin. Chanta chay wakata ruphachinqanku phisqa chiqllayninpi. Sacerdote qhawasaqtintaq chay wakaj imasninta ninapi rupharichinqanku aychanta qaranta llawarninta wanunta ima. Chay wakaqa ñawpaqta chayta ruphachinanku karqa. Niraj huchallikusaqtinku wakata ruphachinanku llawarninta t'aqaspa chay wakaqa wañun. Mana wañullanchu chantapis wakataqa ruphachinku. Chayta ruphachiqtinkuqa chayta ruphachiytawan imawan khuska churananku tiyan kay suqta chillayninpi qhawarisun. Chanta sacerdoteqa uqharinqa cedro k'aspita uj hisopo qoritata puka thantatawan chaytataq maypichus waka ruphasan chay ninaman choqaykunqa. Kayqa Jesucristo llanthun kasan. Amén. Jesucristo wañun chay waka ruphachinku chaywan khuska imata churananku tiyan? Cedro k'aspi uj hisopo qoriwan qori ima puka thantawan chaytataq maypichus waka ruphasan chay ninaman choqaykunqa nin. Chay kinsa imata khuska churananku tiyan chay kinsaqa significaduyuq kasan. Chiqapunichari wawqimasis? Imaraykutaq chay cedro k'aspita churanan tiyan? Chayta Bibliapi tarisunchis imatachus niyta munawanchis chayta. Mask'asunchis. Uj Rey libruta tawa t'aqapi 33 chijllayninta qhawarisun. Kaypi imayna qillqasqa kasan. Kaypi nin hinallatataq parlarqa plantas mantapis Libanopi cedro sach'amanta qallarispa chay huch'uy qoras perqaspi wiñanku chaykunapi tukuspa parlallarqataq tukuy animalesmanta p'isqosmanta pampata qhatataqkunata challwastawan. Salomón tukuy imata parlarqa kaypiqa sach'asmanta parlasan. Kay pachapi tukuy sach'asmanta qorasmanta ima parlasan. Líbano cedromanta ima chay sach'asmanta qallarispa niwanchis. Sach'asqa cedro Líbano astawan allin kaqchu karqa? Chay perqaspi wiñaq qoraspis astawan mana allin karqa. Cedro Libanomanta tukuy qorasta, tukuy sach'asta kay pachapi kasqanta chaymanta parlasan. Entiendechukunichu qankunawan kayta? Chayrayku chay wakata ruphaykuchispa chay cedro sach'awan khuska ruphacherqanku. Imaniyta munan? Tukuy imamanta parlasawanchis. Entiendechukunichu kayta? Chanta chay puka chay escarlata trapoqa imaniyta munanri? Isaías uj chislayni uj t'aqaynipi imayna qillqasqa kasan? Huchasniykiqa pukas kasan nin. Huchasniykichisqa manchay puka escarlata hina kasan, pero chaypis yuraqyachisqa kanqa. Chayta parlasawanchis. Chay puka colormanta parlasawanchis. Chay escarlata chaymanta parlas, chay escarlata huchamanta parlasawanchis. Chay wakata ruphaykuchispa cedro maderatawan churaykuspa chanta hisopowan hawiykuspa hisopotawan ima chantapis chay escarlata thantatawan nin. Kaypi tukuymanta wakata ruphachirqanku. Entiendechukunichu chayta? Chay wakata mayk'aqkama ruphachinku? Usphapi tukunankama. Tukuy imata ruphachispa chayqa usphapi tukun, chaypi tukukapun tukuyma. Uspha imaniyta munan tukusqaña kasqanta. Tukuy huchasninchis pampachasqaña kasan. Tukuy huchasninchis llimphuchasqaña kasan. Chayrayku chay usphata hap'isan. Chay usphasta chay wakaqta hap'ispa chayta waqaychanku. Chay wakaq usphanta hayk'aqta apaykachanqa? Uj runa uj ayata llanqhaykunman chayqa, chayrayku chay runaqa khuchichakun, chay huchachakun, huchasapa rikhurin. Chay runaqa imaynamantataq huchasninta pampachanman? Chay wakaq usphan yakuwan chaqruspa. Chay yakuqa usphawan chaqrusqa, chay runa huchallikun chayman hich'aykuspa. Hich'aykuspa chay yakuta, chay runaqa imataq kanqa chay runaqta? Imayna kanqa chay runa? Kay runa huchallikun, llimphuchan huchanta. Imaniyta munan kay palabra? Qanqa huchallikurqanki kanpis? Qan huchallikurqanki, niraq huchallikusaspa chay huchaqa pampachasqaña kashan. Kunan huchallikunki qan kanpis, pero chay huchayki llimphuchasqaña kasan. Chay testigo kasan chay wakaq usphan. Chay usphaman yakuta hich'aykuspa chay runaman hina thalaykuq kanku. Chay runaqa huchasapa karqa, pero chaywan huchanta pichaq kanku. Tiyan iskay runas. Iskay runas juchallikurqanku. Kay ujnin kaq runa, kay ujnin kaq runaman chay usphata hich'aykurqanku. Chay usphata hich'aykuspa yakuwan hinamanta huchanta llimphuchaq kanku. Kay ujnin kaq runapis huchallikullarqataq. Chay usphawan yakuwan hich'aykuspa imaynamanta huchanta llimphuchaman? Ama chay usphawan hich'awaychu nispa. Chay runaqa ma hich'achikuy munarqachu chay usphawan, entonces chay runapiqa hucha kallanpuni. Pitaq huchayuq kasan, pitaq mana huchayuq kasanri? Ujnin huchallikuq kaqchu, mana huchallikuq kaqchu, mana hinachu kasan. Tukuy runas huchallikurqanku. Amén. Nisuman qankuna huchallikusqaykita charayku qankuna infierno ukhuman yaykunaykisiyan. Tukuy ñuqanchischu infierno ukhuman yaykunanchis karqa chiqapunchari? Tukuy huchallikurqanchis. Huchallikusqanchisrayku infiernoman yaykunanku tiyan. Tukuy ñuqanchis infiernoman rinanchis karqa. Kay iskay runas ñuqayku huchallikurqayku. Pero kay runa imaynamantataq huchanta llimphucharqa? Chay usphata yakuwan hich'aykurqanku hinamanta huchasninta payqa llimphucharqa. Hermanos, ñuqapis huchallikuni imaraykutaq ma huchayta llimphuchay atinichu? Manachu hucha ruwarqani charaykuchu? Ñuqa hucha ruwani kanpis. Pero chay usphawan yakuwan mana ñuqa munarqanichu hich'anawankuta. Qankuna huchallikunkichis kanpis? Imaynatataq yachayta atiwachis mana huchayuq kasqaykichista o huchayuqchu kasqaykita? Wakinkuna chay usphawan hich'asqaña kanku, wakinkunataq mana munarqankuchu hich'achikuyta. Chay wakaqa Señor Jesucristo llantun hina kasan. Jesucristo niraq nacesaqtin 2000 wata ñawpaqta payqa hamurqa kay pachaman. Jesucristo huchasninchista llimphuchanapaq kay pachaman hamun. Jesucristo imaynamantataq huchasninchista llimphuchan? Chay waka ruphasqa kasaspa madera cedro chay hisopo qora ima chay escarlata trapo ima tukuy huchasta chaywan llimphuchaq kanku, hinamanta huchata llimphuchaq kanku. Kikillantataq Jesucristopis. Jesucristo q'ipirikun tukuy huchasta kay pachamanta. Isaías 54 t'aqata mask'arisun. Isaías libruta 53 suqta chijllayninpi qhawarisun. Tukuyninchej ovejas hina chinkarapurqanchej, sapa ujtaj munasqanchej ñanta ripurqanchej. Tata Diostajrí tukuyninchejpaj huchasninchejta payman q'ipiricherqa. Tukuynin ñuqanchis ovejas hina t'aqakurqanchis. Ñuqanchis Adanmantapacha huchasapa nacikurqanchis. Tukuyninchej ovejas hina chinkapurqanchej, sapa ujtaj munasqanchej ñanta ripurqanchej. Tata Diostajrí tukuyninchejpaj huchasninchejta payman q'ipiricherqa. Pitaq kashan chay pay? Jesucristo. Amén. Isaías 53pi mana Jesucristo sutin kaypi kashanchu, pero nin kaypi Tata Diostajrí tukuyninchejpaj huchasninchista payman q'ipiricherqa. Piman q'ipiricherqa? Jesusman. Piman q'ipiricherqa huchasninchista? Jesucristoman. Chayrayku huchasninchisqa chay huchasqa ñuqanchispichu kasan o Jesucristomanñachu q'ipiricherqa? Jesucristomanña q'ipirichin. Ima niyta munan? Payqa responsable chay huchasmanta. Qankuna infiernoman yaykuwaj chayqa mana qankunaj responsabilidadniykichikchu, mana chayqa Jesuspata. Jesucristo llimphuchan cheqatapuni huchasninchisqa. Kay palabrata entiende atinkichikchu? Ñuqanchis huchallikunchis kanpis. Ñuqanchisqa mana huchasninchista q'ipirikuy atinchikchu. Tukuy huchasninchisqa Jesucristomanña q'ipirichinku. Responsable tukuy ñuqanchismanta kasan Jesucristo. Tukuy huchallikunchis, pero pitaq responsable kasan? Jesucristo. San Juan librota qhawarisun uj t'aqapi 29 29. San Juan 20 San Juan uj t'aqapi 29. Q'ayantin Juan Bautistaqa Jesusta payman hamusaqta rikuspa nerqa, kaymá Diospaj Corderon runaspaj huchanta apaspa pichajqa. Jesús imata qhachuwarqanchis? Kay pachamanta huchasta nin. Amén. Runaspaj huchanta pichaña Jesusqa. Ñuqanchis kay pachapi nacinchis, kay pachallapitaq wañusunchis y huchallikunchis kay pachallapitaq. Kunan p'unchaypi kay pachapi huchallikullanchistaq. Q'aya huchallikunkichis chaypis kay pachallapitaq kasan. Jesucristo kay pachamanta huchasta apakapun. Chaqatapuni tukuy huchasninchis payqa Jesusman q'ipiricherqa. Chay waka hina tukuy huchasta q'ipirikun. Chay wakata tukuy huchasta llimphuchanankupaq ruphachirqanku. Jesucristo chiqatapuni tukuy runaspaq huchasninta q'ipirikuspa payqa wañun. Chanta cruzpi kasaspa payqa tukusqaña nispa nerqa. Mayqin huchapis kachu mana ñuqanchipichu kasan, chayrayku ñuqanchista llimphuchawanchis wiñay kawsayta quwanchis. Kuna mayqinta llakiy kasanri? Chay usphata yakuwan hich'aykuspa imaniyta munan? Hebreos uj t'aqapi mask'arisun uj chillay uj t'aqata chaywan tukuchasun. Hebreos uj t'aqata qhawarisun. Kinsa chijllayninpi. Payqa Diospaj hatun kayninpaj k'anchayninpaj lliphipiynin, paypaj kaynintaq Dios tataq kayninpipuni. Payqa atiyniyuq palabranwan tukuy kaq chhikata maychus kananpi churaspa purichin. Chanta huchasta pichaytawan hatun atiyniyuq kamachiqpaq pañanman tiyaykukurqa hanaq pachapi. Qallariyninpi Diosqa qallariyninpi Diosqa kay hallp'ata ruwasqa. Génesis uj t'aqapi uj chillayninpi qallariyninpiqa Dios cielotawan kay pachatawan ruwarqa. San Juan libropi uj chillayninpi lluqsin. Qallariyninpi palabra karqa. Kay palabraqa Dioswan kasarqa. Kay palabraqa Dios kikin kasan. Qallariypiqa palabra karqapuni. Chay palabraqa Dioswan kasharqa. Palabrataq Diospuni karqa. Palabra atiyninta Diosqa kay pachata ruwarqa. Chay palabra atiyninwan payqa kay pachata hap'in. Diospa palabran kay pachata hap'in. Chanta ujimatawan ruwan. Chantapis tukuy huchasninchista llimphuchan hina qillqasqa kasan chiqapunchari. Imaynamantataq tukuy huchasninchista llimphuchan? Diospa palabran niqta. Diospa palabran llimphuchan tukuy huchasninchista. Tukuy ñuqanchis huchallikurqanchis. Huchasninchista imaynamanta llimphuchan? Chay usphata yakuwan thalaykuspa. Chay usphaqa yakuwan chayqa palabraj atiynin kasan. Kunan p'unchay nisuma ñuqa huchallikusqayta q'ayapis huchallikullaymantaj wañunankama huchallikunqa chay huchaspis Jesucristo crucificakuspa cruzpi chayqa llimphuchasqaña kasan. Amén. Ñawpaqta hucha hamurqa. Ñuqanchisqa huchallikurqanchis. Ñuqanchis huchallikurqanchis chantachu huchasninchista llimphucharqa mana hinachu kasan. Ñawpaqta imata ruwarqa tiempopi calculaspa niraq nacesaqtinchis 2000 wata qhipa ñawpaqta. Ñawpaqta tukuy huchasta llimphucharqa. Chay ratupi tukuy pachamanta tukuy runaspata kay huchas pampachasqaña karqa. Ñuqanchisqa nacikunchis chanta huchasta huchallikunchis. Charaykuchu infiernoman yaykusun mana hinachu kasan. Infiernota huchallikunchis charaykuchu infiernoman risun? Mana chay uspha yakuwan hich'asqaña kasan. Ñuqanchis chay Jesucristopi creenchis. Kunan p'unchay ñuqa huchallikuni chay huchastapis Jesucristo llimphuchanña. Q'aya huchallikunki chaypis cruzpiña churasqa kasan. Tiyan uj taki. Huchasninchista llimphuchanapaq Señor Jesucristo llawarnillan llimphuchan. Amén. Chiqatapuni tukuy huchasnin Señor Jesucristo llawarnin cruzpi t'aqaspa pichan llimphuchan pampachanña. Jesucristo chay uspha Jesucristo llanthu kasan chaypi creespa mana creespa kayta saqespa ima. Kasian kaymanta qankuna huchasniykichik pampachasqachus kanqa manachus. Mana importantechu kasan kaypi sirviy o atiyninchisman hina tiyay yachayninchisman ñuqanchis kallpachakuspa decidispa allin tiyanapaq. Diosqa yachanña ñuqanchismanta. 2000 wata qhipataña Dios Jesucristo kay pachaman hamuspa chay expiacionta huchasninchirayku ruwanña. Qankunaqa creenallaykichis tiyan kaypi. Chayrayku qankuna justos kayta atinkichis. Qankuna creenallaykichis tiyan Señor Jesucristo llawarninrata huchasninchis pampachasqa kasan. Qankunaqa justos kankichis chaymantapacha. Amén. Ñuqanchisqa chay uspallata hich'ananchis tiyan. Jesucristo Diospa palabra atiyninwan payqa llimphuchawanchis huchasninchista. Chiqatapuni tukuy huchasninchista Jesucristo llawarninrata llimphuña kasan. Ñuqanchis mana yacharqanchischu kay palabrata. Huchasninchis llimphuchasqaña kasan ñawpamantapacha mana ñuqanchis chayta yacharqanchischu. Chayrayku kay palabra kay evangeliota llimphuchaña huchasninchista Dios kayqa Diospaq palabraña kasan. Huchamanta lluqsispa chanta hanaq pachaman yaykuspa kay palabra poderninta creespa chayrayku ñuqanchis hanaq pachaman yaykuy atinchis. Amén. Kay número 19pi kayta yachachisawanchis. Kaykama compartisunchis, kunan orasunchis. Tata Dios, graciasta qoyku. Dios ruwawayku ma imata ruwanaykupaj. Hanaq pachaman yaykunaykupaj ñuqayku ma imatapis ruwaykuchu. Hanaq pachaman yaykunapaj ñuqaykuqa huchallikullarqayku. Dios yachaspa imaynachus ñuqayku kayku chayta 2000 ñawpa 2000 wata qhipataña Jesucristota kachamurqa. Confiaspa kay evangeliota uspasta hich'aspa tukuy runas taripanqanku, hap'inqanku. Ñuqay tukuy ñuqayku creeyku Jesucristo cruzpi wañuspa. Manchay gracias qoyku kay tiempo niqta orayku Señor Jesucristo sutinpi. Amén. Dios pagarapus mama ukhakam. Gloria a Dios.